Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián ki añár uggwá ankele beci cúndor hotá hoiyé. E hotá iín óilde beci muhim hotá, koumolla, zodi koume buzíbolla sinta goródde óile, hámaká hotá iínottú buzí loi faribó. Kintu koume to sinta no gorér, koume sinta gorér cúdu keéngorí yóre koumor matár uore ki hoó, añí ekkán hotá iín barbar hoói. Koumor uore matár uore lobon rakíyore bori háibolla saáde ziníc yían añárar koumottú bicí cóhoz óigiyoi, yían bicí easy óigiyoi. Te ehón main hotá óilde ki, zará bortomane hédmazi moulovi sáb ókkol zeduggún asó, ulama ókkol zeduggún asó, fottóggua ulama oddo hédmazi ókkolóre zagar mazé hodún cíkkito manúic ókkolóre dode giya gorí diyóre, zun modorosa ókkolór prodán prodán ze manúiccún asé, uúnore córboprotom zaráttu morkos asé, théçi no goirá loibolla, e field ókkol asé, tarár fieldor mazé taráre dui ek mácolla hommán, ebba hommán dui ek mácolla bóli ki gorí diya foribó, taráre eçe fathái diyóre théçi no goirá ókkol loiyóre aiyógoi. Yían añár dara yían bicí cúndor mone gorí nái. Kiyólla, zediggín Ruáingga kemfor mazé oboidor haz cúzuk gorí der, ín óilde ki itarar bútore yá. Itara kintu dahái de ne, dahái de no for asta gorí ettu ki gorí zagói, córi zagói. E hotálla bóli óre zeduggún bortomane Ruáingga kemfor mazé mazi ebong ulama ókkol asé, ortát zunore ar ARSA hoóde party zibá 80% manúice zibáre support goré bóli hoór, úne tockilot loizai loizaire zibá tufi forái diyé, tufiye foráiba loiyóre aijó foijjonto, e tufi foráiba loiyóre koumore dhoilla bodhoilla bahana ókkol di diyóre zulum gorédde, ér bútore hédmazi ebong bicéc gorí ulama ókkole. Ar oi ulama no, zunore al ulama warasatul ambiya buli hoiye, zun nobi ókkolor waris, nobir waris. Zun hakikotor uore alem, ulama, muhaddis ókkol asé, úne honodin koumore zulum no gorédde endilla asé. Ar hodún nobir waris boniyóre hodún ki gorédde yá? Nizore nizore añára nobir waris, al ulama warasatul ambiya hoiyé hoiyóre ziín ekkán tará nizera nizera sinta fikir gorér, ei manúic úne koumore zulum gorédde, koumore zulum goijjé de ér bútore córboprotom fotuwa di diyóre, oi cómosto moulovi ókkol, ze cómosto moulovi ókkole koumore tufi forái dit fare. E hotálla zeduggún alem ulama ókkol bortomane Ruáingga kemfor mazé asé, e alem ulama únore do ebong hédmazi ókkol ar mazi ókkol zun asé, únore dóri dóriyóre zaráttu field asé bortomane, únore taratari training fieldor mazé fathái donnan foroz ain, tuáñr ain óigiyoi yían. E hotálla bóliyóre únore ar cúzuk diya no zaibó. Ún córboprotom zulumor rasta kúli diyé de ún óilde ki? Córboprotom 90, giya ki hoó de, 80% party zibáre support goré bóli hoór party íbaye, yar fore zaiyóre cúzuk gorí diyé óilde ki koumore zulum goríbolla bóliyóre, zun al ulama warasatul ambiyar nam diyóre, zun koumore zulum ókkol gorér, únor dhíka alem ókkolore, ótolla únore toskilat, ARSA ókkole toskilat dil, kintu toskilat logi, ei toskilat íba loiyóre tará ze culture gán cíkke, e culture yían loiyóre koumore zulum gorédde. E hotálla bóliyóre ítarare asól hákikotor toskilat hon zagat soler, hon fieldot soler, hon fieldor mazé foóñsaile ítara adob ahlak ziín asé, cúdu Kuran hádis foríle noóibo, cúdu Kuran hádis foríyore manúicore dawat dile noóibo, e dawat yían nizor bútore táka foribó. Aijja nizor bútore dawat yían nái de hotálla bóliyóre, añárar koumor bútore zun alem ulama ókkolore bibinno dhoilla bodhoilla maikor mazé guzorer hotá ókkol hoór, hotálla bóliyóre bái ain, onoráttu agottí zun alem ulama ókkol ar giya ókkol mazi ókkol boindó, onoráttu agottí ki ówa foribó? Hedayot wala ówa foribó. Onoráttu hedayot bona foribó. Onoráttu zedin hedayot wala boniban, onorá koumor mofaatolla sinta goró de endilla zedin boniban, e fikra, sinta bábna goríyore keéngorí ki gorá foribó yían zedin boniban, edin añárar koume successful óit faribó de yían mone gorír. E hotálla bóliyóre añí yíanottú request goríyum, fura koumore, fura koumore abas diyum. Onorá zoldittú zoldi alem ulama, muháddis, mufti zun asé, ún ebbe modorosa afatoto bondó rakíyore Romzan mac ibár mazé onorá cúndor gorí zaráttu field asé, fieldor mazé zaiyóre onorá endilla ekkán hasore banai lon goi, yar fore aiyón onorá kemfor mazé. Tarfore buzí loi faribán de ki jihad hoó de yían ki ziníc. Onorá edduror mazé fuain hodún loiyóre uggúa partire edduror mazé dórai diban, ín Arkanor zobinot loi zaibó, honó training sára, honó giya sára, honó ekkán mouzu sára, ze tedin, ze jihador mazé zaibar agodi, zediggín samana ókkol lager, zediggín tedin ógaira ókkol lager, sompurno tojruba loiyóre za foittó, e zaga iyanor mazé tuáñra thiañr uore fura koumore zulum oddo giya goríyore, tuáñra nizor fokotor mazé thiañ dhukaiyore, asté goríyore, oi koumore ki hoó de onorar ze alom, giya elom sára, giya sára hodún obuz zatire, onora en goríyore Rohingya kemfor mazé foóñsai, sorry, Bormar mazé foóñsai diyore, endilla goríyore onora thiañ foicá hamon de inore bondo goron, bondo gorai foribo. Yar for zaiyore añára kemra lagai raikki, hotá iyan mone raikkó bái ain. Onorar iyanottu abas didde Rohingya kemfor mazé añára kemra lagai raikki ehón bortomane. Onora ze moulovi on, onora ze muhaddes on, mufti muhaddes ókkol zun, namdari mufti muhaddes ókkol asó, bái ain, onorare en goríyore tuli aniyum, tuli anor sáte sáte onorare loiyore ódode action ot zaiyum de, endilla ekkán porikolpona añára gorí aiyír. E hotálla bóliyore onora koumore zulum no goijjon. Koume mati no fare de etodin foijjonto, etodin foijjonto no mate de. Incállah, ze bái en ókkole zulum har, onora ze hono prokare zaiyore, añár loiyore communication goriban, fottekkán zinis onora poripurno evidence diyore añáre diyaiban, onorar abasore añí ki gori rakiyum, amanot rakiyum, incállah, iyanore bitti goriyore fura koumor samne di onorare, ei unore dahái diyum buli acá gorir, incállah. Ar zetodin foijjonto hayat asé, añí onorar mofaatolla buliyore ar janore kurbani diyum, incállah. Hono thiañ sára, hono thiañ no loiyum, hono faida no loiyum, cúdu ekmatro añí moronor fore zodi, añí cóhid onor fore zodi, onora uggwá mozlum koum zodi cánti fon de óile, iyanor mazé añí kamiyab, cúdu ekmatro iyanolla buliyore añí aziya abas in didde bái en ókkol. Onora iyan mone no goijjon, añí honikkar dalal no, añí honikkar dalal boniyore hoidde no, añí fura koumor, mozlum koumor dalal boniyore hotá hoidde. Añí onorar dalal, añí ar zun mozlum, zulum har, zun mati no farer, aziya koumor samnoddi, zatir samnoddi, zunore guli loiyore ki gori táikke, samne engori guli dóri táikke. E hotálla buli bái en, añí onorar dalal, onorar dalal bonni de. Cúdu ekmatro imanor uore giya goriyore, hailla kiyamotor moidanor mazé onorar jowabdihi gora foribo de iyanolla buliyore. Hono somosya nai, onora ze hono muhurte onora añáre faiban, incállah, summa incállah. Ar ekkán zinis iyano clear gori di, zodi zedukkún alem ulama muhaddes tedin sára ókkolare Rohingya kemfor mazé asé, zun toshkilatot gil, un oddo, beggún miliyore Rohingya kemfottu zedukkún alem ulama ebong giya ókkol asé, hed mazi ókkol asé, un beggún, zarattu field asé, ére zaiyore zodi ei Romzan mac cánor mazé tara zodi tedin ógaira ókkol lodde óile, tóile Romzan mac ibar mazé añár nizor scholarship or thiañttu, fonnar thiañttu, taralla hánar thiañlla zeddúr thiañ diya forer, incállah, eddúr añí cóhid Moulovi Nurul Islamore fuwai diyum. Onoralla bóle eddúr óile, iyan óile kurbani goijjum añí. Zodi onora zon dóre onorattu hána finalla hono tension gora no foribo, zattu field asé, field iyanor mazé zaiyore cúdu matro ekkán mac, ekkán mac onora tedin ógaira ókkol loiyore cúndor gori ódode abar wafes goron Rohingya kemfor mazé. Tóile aste aste ekkán for ekkán hutuwa tun hutuwa. Zedukkún alem ulama mane óile ki fura zatir giya ókkol, imam ókkol, Rohingya zatir imam ókkol, zune dik nirdecona ókkol dibo, Kuran hadisor ain ókkol cíkaibo. E hotálla buli bái ain, onora zodi fottekgwá modorasar zedukkún muallem ókkol asó, fottekgwá muallemottu zaiyore, zarattu field asé, field iyanor mazé tedin ógaira loi bade itaralla buli hóros, ziyan ekkán hánar hóros asé, iyan añí cóhid Moulovi Nurul Islamore fuwa diyum ar scholarship or thiañttu. Incállah, onoralla wada gorir, onora zaiyore iyan ekká goron sai. Onora zaiyore iyan ekká goron, ar zedukkún commander ókkol asón, ar er bútore commander or bútore hoduk ar uggwá, ar sur dhoilla bodhoilla moulovi ókkol kissú asé ya. Hodún moulovi ókkole kino olo. Tedin ógaira ekkán onora uddecco. Yar fore bicéc gorí kissú Dil Muhammod uggwá asé diya, ziba uggwá Ettefakor dak der, taró uddó loiyore, ar uggwá Tufi Ayub ziba asé, taró uddó loiyore cúndor gorí, zarattu field asé, hono giya sára, mani hono tofat sára, hono ekkán firka sára, hono device sára, onorare cúdu ekmatro koumotor mofaatolla buli hotágan hoidde, onora ére zon, zaiyore tedin ógaira ókkol loi zon goi, loi zonor for buzit fariban de ki tedin hodiyan ki zinis, jihador moidanor mazé zaibolla buli fostuti ziyan gora fore. Iyan edin buzí loit fariban. Etolla buli ore agottí ki ére Arkanor zominor mazé zaiyore moronnan foroz ain ói giyói, naki agottí ére jihad goitto zaibar agottí tedin lonnan foroz ain óiye? Tohón buzí loit fariban. Tohón buzí loit fariban de ki onora zedukkún fuain ókkol Arkanor zominor mazé tedin sára, hono tojruba sára, hono fighter nai, ain kanun sára, policy sára, politics sára, endilla fathaiyon de onora edin zinis yián buzí loit fariban. Tohón onora bul cíkar yián gorí ait fariban, incállah. Yiánor acá ammot gorír. Ar zedukkún añár commander ókkol asó, Ruáingar commander ókkol asó, mozlumor commander ókkol, zun commander fuwalaito sor báiyain, onora yián ekka sinta goró, thiañ donor giya yián óilde ki añí onorálla bóliyoré, fura Romzan mácolla bóliyoré, zedukkún thiañ onorálla hóros óibo, incállah añár nizor pokotottú diyum.